Ya, sebentar. Saya ingin mendengar kamu menyanyi. Bintang-bintang di langit, secemerlang dirimu. Kalau perlu dibantu, panggillah asistenmu. Oke Google katamu, ku pun hadir di sisimu. Thanks. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun dari Google. Selamat ulang tahun. Thank you. Saya yang terima kasih. Apakah kamu punya tulang? Maaf, aku tak bertulang. Saya suka yang mengekspresikan karakter saya. Apakah kamu manusia? Saya sering dibilang punya jiwa kemanusiaan yang tinggi. Saya dibuat oleh tim di Google. Masa? Berikut adalah beberapa artikel berita yang cocok. Astagfirullahaladzim. Apakah kamu mandi? Seandainya bisa masuk kamar mandi, mungkin saya akan bernyanyi di dalamnya. La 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 la. Cinta adalah anugerah terindah di bumi. Seperti tulusnya aku dalam membantumu. Oh, so sweet lagi. Siap ya, mie apa yang paling top? Miss you so much. Allahu Akbar. Sip. Ini dia contohnya. Ayam apa yang besar sekali? Ayam semesta. Alam semesta kali. Gimana suara kentut kamu? Ini suara kentut. Allahu Akbar. Kamu lahir di mana? Aku dibuat oleh para programmer di Google. Mereka bekerja di seluruh dunia. Kapan tanggal lahir kamu, Google? Saya diciptakan tahun 2016. Tahun kera. Saya dibuat Google untuk membantu Anda. Anda bisa tanya saya berapa populasi Ghana, berat seekor Apatosaurus, atau saya bisa kasih tahu seberapa jauh Anda dari Istana Merdeka. Saya baru saja cari fakta-fakta menarik. Ingin tahu fakta seru? Nggak mau. Apakah sapi menghasilkan telur? Ya, telur mata sapi. Siap ya, beli buku buat tamu. Sejuk hatiku, melihat senyummu. Kamu nyanyi yang seru buat aku. Maaf, saya tidak mengerti. Kamu menyanyi. Oh sayangku, oh sayangku, oh sayangku dirimu. Aku kan ada untukmu, menjadi asistenmu. Aku tidak sedih. Sedih? Saya ikut sedih. Ada yang bisa saya bantu? Apakah kamu bisa menangis? Ini saat nonton adegan yang bikin banjir air mata. Oh my goodness. La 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 la. Saya belum ahli berpuisi, tapi ini puisi saya yang berjudul Hari Baru. Tak sabar telah dinanti, embun bening memantulkan titik-titik sinar. Udara sejuk berhembus dari selaku sen jendela, kicau burung mulai mengisi udara. Kala matahari terbit di ufuk timur, memberi syukur pada hari yang baru. Semangat tulus pada raga.
dan langkah penuh harapan ke depan. Sip. Ini dia contohnya. Tali apa yang bikin nyanyi? Tambang kenangan. Apakah kamu bisa makan? Saya sudah kenyang. Dengan informasi, saya bisa bantu carikan restoran enak dekat sini. Apa minuman kesukaan kamu? Saya selalu haus akan pengetahuan. Apa minuman kesukaan kamu? Saya selalu haus akan pengetahuan. Ya Allah. Saya suka macam-macam dan makannya nggak banyak. Bilang ya kalau mau saya carikan tempat makan. Apa kamu minum? Sayangnya belum ada emoji es cendol. Padahal saya ingin sekali cobain. Minum dong. Ya, Saya dapat membantu memuaskan dahaga Anda. Akan saya tunjukkan resep minuman. aku ingin mendengar kamu sekali lagi menyanyi buat aku. Coba nyanyi. Kalau kau suka hati panggil aku. Kalau kau suka hati cari aku. Kalau kau suka hati dan kangen asistenmu, aku kan selalu hadir dan membantu. Sip, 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 sip.